Gua, bia kɛ mal, kä jɛn gua̱a̱th mɛ bi kɔn ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Tëëkɛ mi go̱o̱r ni wä dee nyuak yɛ kɛɛl, kɛ ta̱a̱dan ɛn thɛl ŋuan rot in kɛ jɛn. Mi ji̱ ram mi gɔaa kiɛ ram mi nhɔk ni wä dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Dee a gɔaa luŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn mi dan ban liŋ gua̱a̱th mɛ, ti kɔn kɛ ruacni, ti bi kɔn kɛ liŋ. Kä ruacni tin ban liŋ a ta̱a̱ dan ci ŋuan ci ɣän la̱t kɛ jɛn. Ti kɔn kɛ dämandan mi ca muc kɛ buɔt, gua̱a̱th mɛ, banɛ ta̱a̱ dan cɛ buɔt cɛ jɛ kɛ jɛ, banɛ jɛ pic. Kä buɔt jɛ jɛ kɛ ca rɔ dee no̱o̱ kɛ dhɔl Nuäär in kɔn tin ci di̱i̱t. Di̱i̱t mi ci kɛn, cikɛ di̱i̱t kɛn kam raar, na. Dee kɔn, nyuɔth mi ce̱tkɛ nɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ mi ca post already, kä social media, kä media mɛ gua̱a̱th kui̱c. Ɛn media mɛ mi, okay, this one. Gambela, jɛ lɛ Gambela issue news. So dämandan mi cɛ buɔt cɛ jek. Ya, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ɛn ta̱a̱ jɛ jek buɔt ɔ. Di ɛn gua̱a̱th mi jɛ nɔ tëë duel wal. Ɛn buɔt jɛ jek ɔ. Kä news ca lat gua̱a̱th mi ɣöö jɛn, cɛ diit cɛ ka̱m raar, diit mi cɛ kɛt. Kä ca lat gua̱a̱th mi diit mɔ, cɛ lat i̱ diit mi kɛt ni bɛr kɛ jɛ. Ɛn diit mi ci nɛmɛ ɛn ɣöö bi raan bɛ diit bɛ ka̱m raar kä ba ji̱ piɛm ɛn ɛ kun bɛ jɛ mɛth, bɛ jɛ mɛth. Jɛn la kɔn a lar ɛn ɣöö ɛ la Nuääri ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn ka̱ŋ kɛ rɔ̱diɛn. Duɔ̱ŋ kɛn ko̱r kamnikiɛn, duŋ ci kɛn ko̱r raan mɔ wä kɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn, ci kɛn ɛ luaŋ. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th mɛ nɛmɛ, riɛk jiɛk kä ɣöö dee naath, dee kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛnɔ. Ɛn, min pay ɛn guic gua̱a̱th mɛ, ca lat nɛnɛ. Ca lat do̱ nɛnɛ, gar kɛl kɛn itin ca diit ɛn kuäth bɛr naath thi̱n kɛ jɛ loc. Ɛ kɛn liɛŋ kua̱ri kɛ jɛ. Ci kɛn gar mi kɛn jakä duackɛ. Na. Wa duackɛ thiaŋä jɛ. Wa duec ni ti kuackɛ. Ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä cua jɛ guɔ̱n duel wal bä. Wa guɔth danɛ wa jɛ duel wal thin ca ci na ŋur wa jɛ piɛm. Kä nɛ mi ɛ thuɔk, mi ɛ jɛn duɔp ɛmɔ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi bec bec kä ɣöö dee raan. Dee ji̱ moc kɛ riɛk. Riɛk ɛmɔ. Riɛk mi nyuɔ̱n ni ɣöö ba tikdu ba jɛ bath, kɛ ta̱a̱ dan ci raan riɛl kɛ jɛ. Guiɛ jɛ gɔaa nɔnɔ mɛ ci cuɔ̱ŋ, mi jɛn dan ci rɔ la̱r inɔnɔ. Dee bɛc kiɛ dee ram mi jiɛk. Dee mi wä dee kɛ rot in woc thi̱n ciaŋ mi ciaŋ mɛ. Ci kɛn di nhɔk nɔ dee kɛn ta̱a̱ mi ci rɔ lut. Kiɛ ta̱a̱ mi nyuth ɔ dee kɛn gaat kiɛn la gaat Nuäär dee kɛn kɛ yar kɛ jɛ. Cɛ dee gɔaa. Ɛn mɛ dee rak kɛl mi go̱o̱rä dee lar ni diaal kɔn guic kɛn mɛ. Ko ci rik, ci kum rep kɛn rin a Gambɛlɛ. Dee yik a ciaŋ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Nɔ. Gua, thin piny da kɔcɛ gua̱a̱th mɛ, kɔcɛ. Ok. Go̱o̱r nyuɔth yɛ mi ji̱ tuɔk, bä ben live. Okay, let me put it in moderator. Okay. Okay, bä ben live, go̱o̱r jɛ dee kɔn live, which is nice. Dee kɔn luäk.